Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Tajak u Malaya seucara hareuem, Abiya. Tajak rot likot. Watée na raseuki Malaya, péng nyan na haleue. Haleue lah tanyoe hana tacung-cua. Man tatamong hareuem dalam nanggroe gob. Hana idin, hana tabayeue pajak, hana nyoe, hana jih. Nyan bainahu wa bainallah. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe talawan atoran nanggroe gob, nanggroe nyan ka lheueh peugöt, bumoe, bumoe Allah Taala, nanggroe, nanggroe Allah Taala. Tapi teumpat maséng-maséng na huköm nyang ka lheueh geupeugöt dalam donya nyoe batasan, dan nyan beurlaku, Teungku. Adak dalam kitab na geuistilahkan balad, nanggroe. Lagée tanyoe jok jakeuet, hanjeuet peuteubiet jakeuet u luwa balad, sama deungon na daerah maséng-maséng. Tabeudôh geutanyoe tajak u nanggroe gob ngon cara hana beutôi. Artinya kon tajak lagée atoran nyang na dalam nanggroe nyan. Lewat teuh trok teuh, tamita treuk péng inan nanggroe nyan, hai péng, péng haleue takeurija haleue. Na haleue péng geutanyoe nyan, haleue. Man ngon nanggroe gob pakriban, nyang tanyoe tatinggai lam nanggroe gob hana idin, nyan tanyoe dosa. Masalah tanyoe keurija haleue, nyan péng geutanyoe nyan haleue. Ma uroe kiamat bagi, idéh daeu lam trok. Ha, tameudoa kan bèk ituntu-tuntu teutat. Ha, nyang duek-duek i Malaya, nyang jak hareuem, beu le neumeuseulaweuet keu raja, ngai kumaah singoh. Ha, titi neumeuseudeukah, neuniet keu awaknyan. Ha, bèk ituntut teuh singoh. Ha, karena nyan hak, hak donya. Ha, nyang ka lheueh neupeugöt batasan dalam agama. Ha, teuma nyang göt nyan tajak, kan tajak beugöt. Ha, beuresmi kah?